Nelitum kachingrum nangkok ke. Nelitum pini ladak labour kosonsi keklem pon nangji, padale kedam pon nangji ma. Athe ilitum labour atum ke chipupo labour. Labour ke ilitum hangde joklem nongle, Karbi Anglong arat labour atum ke. A labour ke dopik, East West Karbi Anglong Dima Hasao ta dopik. Kopi ta alangtum chepaduk bana jo, pini an neli lam lapen dak keningje long lapen alangtum aphan keklem kedam long labangso labour pangchang nangji pu pini aphrang kebi long ke itum akachinghon nei CEM Doctor Tuliram Ronghang neliphan labour chairman nangji pu alangtum kehang pen ajok appointment nangpidet pen alangtum aphan appointment piphitlo, lasi non pini ke ningkan isi kechoklo, lasi non ke je labour ke nelitum kechongdat chechulu ta siksak u. Athema ha Chennai dampo, halak thi damlo, Kohima dampo thi damlo, lason ta hajar hajar amun damlo Karbi atum ason. Lasi non abang ke ilitum ta dam nangnelo, je Karbi Anglong arat, ilitum ta dak chongdat chechulu, avai sar avedet apot ilitum aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang ilitum aphan jakong harang nangpi-etlo, chongdat chechulu avai sar nangpilo apot ilitum ta non ke bang akhei ke ilitum paklem long nangnelo, je ilitum Karbi Anglong Labour Union ilitum ta East West la homosti ingkoi throk. Lasi ilitum ta pangchang pon nang, lapen ke ilitum tovar konat kechong ilitum chongdat nang. Konat ne lapen hem kekim ta ilitum le choklim dun nang, chorang dun nang. Lapen ke konat ne medical kim ta ilitum kim dun longle, chorang dun longle, bang akhei si kim-et kim-et. Lasi non pen labang ke, pini pen ke, nelitum ke la card kave atum aphan tame card itum selampo, Labour Union pangchangpikji, lapen itum Karbi akhei, inglong aso arat ke, nelitum ke do mesen pen, itum havar hapat chongdat chechulu ta lahai mesen nangji apotsi, lahai nelitum card pen ta nelitum semarpo, lasi card pen tame nelitum lahai Labour Union koson pensi klem nangji ma, lapen card kave atum ke dak kachongdat chechulu longlelo, Karbi Anglong. Lasi bang aso akhei dak pen chongdatpik, ilitum kam chundahang tame kam ta longle. He konat ne hem kekim tame ilitum kelong longle, bang aso si nangklemdet nangklemdet titi. Lasi ilitum ke jati dhorom kadokave puvoiphit pen, itum ke isibet do nangpo, je government kedo alongsi kam ta klem nangji, voreng avesai punoi, lahai government kedo alongsi klem nangji, lahai sorkar kedo alongsi klem nangji, lasi la sorkar kedo alongsi itum labangso akam anta angton pen itum lapen itum Karbi akhei, inglong aso arat ke, itum ke do mesen pen, itum havar hapat chongdat chechulu ta lahai mesen nangji apotsi, lahai nelitum card pen ta nelitum semarpo, lasi card pen tame nelitum lahai Labour Union koson pensi klem nangji ma, lapen card kave atum ke dak kachongdat chechulu longlelo, Karbi Anglong. Lasi bang aso akhei dak pen chongdatpik, ilitum kam chundahang tame kam ta longle. He konat ne hem kekim tame ilitum kelong longle, bang aso si nangklemdet nangklemdet titi. Lasi ilitum ke jati dhorom kadokave puvoiphit pen, itum ke isibet do nangpo, je government kedo alongsi kam ta klem nangji, voreng avesai punoi, lahai government kedo alongsi klem nangji, lahai sorkar kedo alongsi klem nangji, lasi la sorkar kedo alongsi itum labangso akam anta angton pen itum aphan nangklem bibomlo, Labour Department tame, itum achinghon nei Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ta itum aphan rap bibomlo, lasi gari motor nangpiponlo, lapen non ilitum aphan lahai budget pindang chiponbomlo, lapen hem ta ilitum labour hem ta nangji pu choharju chohanglo, lahai aputhak an tame non ilitum CEM Doctor Tuliram Ronghang nangpiponbomlo, lahai ta itum prangjing pen Borjan arap Labour Union office ta itum kim longpo. Non laso piponbomlo, je juntu la kisiman la non neli chairman kedobom ahut, lasi la kunu aphan ke pension, lapuson fill up tame state government, central government pen kerap do, lahai ta fill up ponbomlo, lahai ta kijoi pen piponpo, chiklo jon 3000 piponji, lapen puthot hala school scholarship ta neli piponbomlo, lahai tame keduk kepurhi thekthe, padun thekthe, lahai atum aphan, class 1 atum aphan, lahai tame chiklo jon 1500 state government pen piponpo pusi, lahai ta neli fill up bomlo. Lasi kadokave kenangji ahormu an tame lasi dak neli bi paye ponbomlo, lapen puthot neli la non Karbi Anglong ilitum arecho, padang ke ilitum a CEM Doctor Tuliram Ronghang, nelitum aphan nangkepu tenglo rat Karbi Anglong arat aphan, je reng nangji, lapen cholong nangji, Karbi arat do nangji lapen reng nangji pu ilitum aphan nangkamathapon labangso abangke je non ladak Mukasan Dami labangso abap ta non ipo, laso ta me jontu la anuttin abangphutin me chiri isi alongsi suri nerkep nerkep rong sarpha akhei aji. Lapen voreng abang sa tame latum bongsi ipon tu pusi ilitum aphan Mukhyamantri CM ta pachinipo. Lasi ilitum Karbi Anglong aso arat reng nangji, lasi kadokave tame labangso keklempon levar nyom pangtangpon nangji pusi ilitum ke lasi non ta kadokave keklem kedam non ke levar nyomsi pangtangpon, levar nyomsi kam dam anta Karbi arat si klempon pusi.